Saya Iqbal. Halo dong. Saya Ilham. Saya Kiki. Kita dari grup BDK Pontianak sedang melakukan penjelajahan ke alam Kalimantan. Kita sudah sampai di jembatan Tayan yang fenomenal itu. Oh, gimana? Seru nggak di sini? Seru-seru. Jembatannya dirancang oleh orang Indonesia. Kayaknya sih. Oh, ya. Ini lagi menuju air terjun. Air terjun apa namanya tadi ya? Lupa. Kita sudah berada di air terjun. Kenapa, Kang? Dia terjebak. Wede. Sekarang tuh Kita ada di Kabupaten Tayan. Kabupaten ya? Kabupaten Sanggau. Aplikasinya. Kita geser dulu.